Madaydayaw ti Apo. Iti amin a pusok agyaman akto iti Apo. Iti taripnong dagiti tattao na. Nakaskas daaw dagiti aramid ni Yahweh. Ti amin a maayayo kadakwada. Utuban da tapno maawatan da. Nadaeg ken nadayag dagiti aramid na. Agnanayon ti kinalinteg na. Saan nga ipalubos ti Apo alipaten nyo dagiti nakaskas daaw nga aramid na. Managparabor ken manangaasi ti Apo. Taraunan na dagitagbuting kenkwana, sila lagip akanayon iti katulagan na. Imparang na kadagiti tattao na, tipan na kabalin na, idiinted na kadakwada ti daga dagiti gangganaet. Napudno kon nalinteg, ti amin nga aramid na, mapangnamnamaan amin nga bilbilin na. Agpaot da ngagnanayon awan inggana, na aramid da iti kinapudno ken kinalinteg. Winayawayaan na dagiti tattao na, nangaramid ti katulagan ngagnanayon nga awan inggana, na santuan ken man nakabalin tinagan na. Ti panagbuteng piniyawe, ti pagrugyan ti kinasirib, ikkan na iti panakaawat dagiti amin ngagtungpal kenkwana, mataginayon ti panakaidaydayaw na. Pinagbalaygam to'y puso, inturong na kam o Diyos iti asin, ken kadi kamayat dayo, wenda kam ti tattaom dakam nga anak mo, karim ka
lampadas, pinagnati na dawel tunay na danaw. Ngem o apo dalya sate, di ka rin ipagtatag. When malagi ko asin kanya, parabor mo na sarap na pagkapuyat, linames na tiyak ko. Yung inaon mo, winayaan na isusikat ka puna, agrupag yan kagdayaw sa dinot ayan, uy biyak ko, luwawan ka, luwawan ka. Agrambake perut langit, lumasarakan pinapukaw, iwayakin itipudno, inispan na inutang tubyan. When malagi ko asin kanya, pinayaw na parabor mo, uray anak mo, isuti ng dasay, agpaay kanya. Uy nayaan na isusikat ka puna, agrupag yan kagdayaw sa dinot ayan, tuy biyak ko, lumawan ka, luawan ka. Uy nayaan nga isusikat ka puna, agrupag yan kagdayaw sa dinot ayan, tuy biyak ko, luwawan ka, luawan ka. Winayaan na isusikat ka puna, winayaan na isusikat ka puna. Winayaan na isusikat ka puna, winayaan na isusikat ka puna. Winayaan na isusikat ka puna, agrupag yan kagdayaw sa dinot ayan, tuy biyak ko, luawan ka, luawan ka.
Naimbag nga aldaw kada tayo amin kakabsat, madaydayo iti Apo. Nikantay man iti gundaway, tapno dumngag kadigiti sa iti Apo. Kaya daytuyen kakabsat iti mauding nga Sunday para iti bulan iti Agosto 2020. Kat sumrek tayo iti bulan Setyembre kakabsat. Anya, siya kung muna ako mablaw kada kayo iti Merry Christmas. Sumrek tayo iti Barmans kakabsat. Kat numan pa gastoy iti nagbalin nga kasasad iti tawen 2020. Makuna tayo latang awan iti sayang nga kapadasan. Amin dagitoy kat adati panggap iti Apo, adati plano iti Apo, nang nangruna iti amin kakabsat, no, iti amin nga aldaw nga insagot kada tayo iti Apo, kat mararamat tayo iti pakaydayawan na. Ket iti mensahe nga kahit kung ay bingay, kay datayo tatay, iti dayto nga agsapa, kakabsat, ket series break pay, laan kakabsat manipod iti, kadagiti nagbalin nga serye iti adal tayo, kadagiti naglabas nga lawas, may papan iti akam, iti iglesia, wenno the role of the church. Iti dayto nga gundaway kakabsat ket kung mangibingay iti mensahe may papan iti panagtuldog. Ket iti dayto nga mensahe nga ibingay kanyayo iti dayto nga agsapa ket napaulwan akin timag iti pudno makapnek. Ket iti teksto tayo masarakan kakabsat iti Isaiah chapter 30 verse 21 nga kunana, no sumyasi kayo ti dalan mangagyunto ti timak na ti likodan yo nga agkuna dayto iti dalan pagnaan yo. Ket manipod kakabsat iti dayto nga teksto tayo, adati duwa nga puntos nga maadal tayo, adati duwa nga karakter iti Biblia, nga mabalinto nga pagsermingan kakabsat may papan itdana iti panagtulnog da. Umuna ni Moises, nga binindisyonan iti Apo iti panagtulnog na, ken kastamot ti may kaduha kakabsat ni Aaron, nga binalaagan iti Apo iti panagsukir na. So, naman minsan kakabsat, agtultulnog tayo nga namati iti Apo, gapulang takayto nga maliklikan iti dosa nga hiyag na iti panagsukir tayo iti Apo. Isod ka po na maminsan kakabsat, imbis ko mga naragsak nga pribilehiyo iti panagtulog iti Apo, saan ang tagbalbalinan dahito nga dadagsen. Haanan nga bindisyon. Iti panagtulnog kakabsat. Kat panangipakita, iti panagtalag tayo, ken iti panagayat tayo iti Apo. Saan nga pananglikliklahan kadagiti dakas, winudusa nga hiyag na iti panagsukir. Panggap iti Diyos nga iti panagpamati tayo kakabsat kat agbalin nga naragsak nga panagdalyasat. God wants us to have a great adventure kakabsat bayat iti panagbihag tayo. Kat iti awan sa bali ko mga motibo na kakabsat no saan nga ayat. Dayta nga panagtulnog tayo iti Apo. Kas kumadin surat ni Apostol Juan kakabsat iti 1 John chapter 5 verse 3 nga kunana, tano ayaten tayo iti Diyos ket na sa wen atong pahalan tayo dagiti bilbilin na. Saan anarhigat nga tong pahalan dagiti bilbilin na. It's not burdensome kakabsat dagiti bilin iti Apo. Ket no iti tayo iti sububukal nga panagtalag tayo ken kuana agpaidalan tayo iti pagayatan na kakabsat agbalin nga nabalbalor. Agbalin nga napatpateg iti daytoy nga biag nga insagot kada tayo iti Apo. San tayo agbuteng para iti masakbayan gaputa ammon iti Apo kakabsat iti bunga na iti anyaman nga panagtulnog tayo ken kuana. Sigurado nga mapagtalkan iti kariti Diyos, kat aramidan na amin nagpaay ti pagsayatan tayo. The very famous kakabsat nga verse niya, nga all things work together for good, nga masarakan iti Romans chapter 8 verse 28. Dito yung mga mabutang nagtulnog tayo iti Apo. Sometimes kasi ayaw natin sumunod kay Lord because ado dagiti pakabubungan tayo. Apay kasanungay no kasi iti mapasamak no nagtulnog iti Apo. But always remember, nga dagitoy amin kakabsat nga wagas ti panagtulnog tayo iti Apo ket addan itinsagana ni Apo Dios nga napintas nga pagbanagan na. Malabit no maminsan san tayo nga maawatan no apay kakabsat. Ngem agtalag tayo kuma nga ornusan iti Dios iti amin nga banag iti aglikmot tayo. Tapno iti kastaket maikabil na tayo iti sentro iti pagayatan na. Nagsukir tayo iti Diyos, kat itultuloy tayo dito yung aramidan. Kas lang ay pagpakita tayo nga nalalaing tayo, ngam iti wagas iti Apo. Kat mamiss tayo kakabsat dadya oportunidad nga isagsagana iti Apo para kada tayo. Nang minsan, kas laawan iti serserbi na dagiti babasit nga panagtulnog tayo iti Apo. It's very insignificant sometimes, but let me tell you this kakabsat. Adda iti meaning na dagiti amin nga klase iti panagtulnog tayo iti Apo. Babasit man dayta, nadakkel man dayta, iti imatang iti Diyos, pada amin dayta nga panagtulnog iti imatang na. So akas anak iti Diyos, dawadan tayo kumakakabsat, kaya itinaldaw kat idalan na tayo iti Apo.
And as we wake up every day, Lord, anya iti maibagamit iti sitwasyon ko. Lord, anya nga ti aramidek nga desisyon. Lord, kasano ti ikastak iti dayto nga mapaspasamak iti bihag ko. Let us ask God's direction iti inal daw panagbiag tayo kakabsat. Iti dayto nga agsapa, yung teman kakabsat kitaan iti bihag iti duwa karakter iti Biblia, nga mabalin tayo nga pakasursurwan, iti biyang iti panagtulnog iti Apo. Iti muna kakabsat kat ni Moises, binindisyonan iti Diyos iti panagtulnog na. Dakal iti testimonyo nga imbati ni Moises iti Biblia, iti biyang iti panagtulnog kakabsat. Kasat nung nga pinagtalkan iti Apo isuna, nga idalan na digiti pada ng Israelita, tapno mawaya-wayaan da, iti agarup upa gasuten nga tawen, apan nakaibalod da, iti ili iti Ehipto. Anya iti nagrugyan na, kasano iti napasamak, dayto iti intay, buksilan iti dayto nga agsapa kakabsat. Kuna na iti Hebreo chapter 11 verse 24, babaon iti pamati, iti nataenganin ni Moises, di na kinayat iti maibilang nga anak ti babae, nga anak ti Faraon. Kas may isang anak iti prinsesa kakabsat, at dahil dakkel nga posibilidad na, nga mabalin na kumanga iturayan iti ili iti Ehipto. Because Egypt was a land of abundance kakabsat. And katkas may isang apo iti Faraon, at dahil tidakkel nga oportunidad na kakabsat, tapno maisad, isuna iti nangato a posisyon, ket maalan na iti amin nga baknang, amin nga tarigagayan na iti dayto nga Moises kakabsat. Gaputa isuna kat apo, instant kumanga tagapagmana isuna iti Faraon kakabsat. Ngam saan matan nga baro iti dayto nga istorya para kanya tayo. Kakabsatan niya, amu tayo ni Moises. Some of us, favorite Bible character tayo ni Moises. Because we know the story that during that time, papatayan da dagiti amin nga maladaga, nga Hebreo, nga iti kinasirib nga inted ni Apo Diyos kadagiti naganak na. Inkabel da ni Moises, iti maysa nga sinan basket, kat inpayano da iti karayan, apagdigdigusan iti prinsesa. Kat ijambat igid, da ti look out, anya kakabsat, da manang na, aging nga naahalada da ito nga prinsesa, kit itimat lang nanang na ni Moises iti nang tartaraken, ken kwa na aging nga dumakkel kakabsat. Ket sigurado nga dakkel iti nagbalin nga impluensya na da ito nga inana iti biag ni Moises. Ket bahit iti panagdakkel na, nabigbig na nga isuna, ket may isang Hebreo, malabit imbaga na anak, pares tayo ng mata, pares tayo ng ilong, pares tayo ng kulay, at ikaw, ako ang nanay mo. Tignan mo yung prinsesa, hindi kayo magkahawig. Ano po? So, maybe during that time, the forming years of Moses, impabigbig na nga isuna iti inana, kansan lang ade kakabsat inyam amuna, kini Moises, itipudno nga Diyos nga masapul na nga pagdayawan. In short, ni Moises kakabsat, kat bunga iti kids ministry, kat iti Sunday school teacher na kakabsat, iti mismo nga nanang na. Ngam bahit iti panagbalin na nga nataengan, iti makelan kakabsat kat agjijanan isuna iti pagarian iti Faraon, nagadal isuna iti UE, kakabsat, University of Egypt. At adakkel iti potential na kakabsat nga, madan ko maisuna iti napintas nga kabibiyag sa jay. Ngam amin dagitoy, kat tinalikodan na. Nagkadkad isuna. Kung na teksto tayo kakabsat, nagkadkad nga maibilang nga anak ti babae nga anak iti Faraon. Mabalin na lang kung mga panunutan ng, petisyonak lang iti pamilya. Tapno agbalinda nga Egyptian citizen. Ngayon saan kakabsat? Permi at tinalikodan na, iti panagbalin na nga Ehipto nga na ikawasken kwa na, kat nagsubli isuna iti panagbalin na nga Hebreo kakabsat. Inarakop na iti pudno nga identity na. Iti nagrugyan kakabsat iti panagtulnog ni Moises kat day digundaway nga tinalikodan na dati inkawas iti lubong ken kuana nga pakabigbigan tapno iti kasta ket agdengeg isuna iti bilin iti Dios. At tay inawagan iti Dios isuna. Numuyo kakabsat di burning bush niya. Kinasao iti Dios isuna sa jay kakabsat ket imbaga ken kuana iti Apo iti nagpintas nga plano na para ken kuana ken para iti entero nga nasyon iti Israel. Nagrugi kakabsat iti journey of faith. Iti daytoy nga Moises, idi amuna no akintimag iti pudno nga pagtalkan na. No akintimag iti pudno nga makapnag kakabsat. Nagtalinad isuna iti Apo. Okay, nagdesisyon isunan, nagtalinad nga talaga isunan iti Apo.
uray ang yaman nga karit wenno panubok iti biag iti adda nga umay. And we see kakabsat nga iti entero nga panagbiag na manipod idinawagan ni Suna iti Apo ket inaramat na tapno iti kasta ket agserbisyo na nga pamadayaw kas idaldalan na iti nasyon iti Israel tapno maragpatda iti dagang ang kari iti Dios para kadakwada. God wants us to refuse all worldly identity nga nakakabit pa ilang kanya tayo kakabsat. Ket embrace tayo kuma. Dadji baro nga pakabigbigan, baro nga identity, baro nga katatao nga ingkawas kanya tayo iti Apo. The old has gone and the new has come kakabsat. And God wants us to embrace dito nga kinapudno, arakupan dito nga kinapudno kakabsat. Manipod iti panagbalin tayo nga namatin. Yes, kakabsat, ado dagiti sulisog nga umay ti panagbiag tayo. Tapno may kompromiso dahito nga pamati tayo. But let us always remember that we were Christians first. Bago tayo naging boss, bago tayo naging empleyado, bago ka naging misis, mister, magulang, Kristiyano yung pinakauna at pinakamataas na identity natin. At sana wag po nating iko-kompromiso dahil sa refuse the worldly identity and embrace the new identity that we have now in Jesus. Pagsarmingan tayo kumain tinagbalin nga biag ni Moises kakabsat, ket binindisyonan iti Diyos iti panag tulnog na. Iti dayto yung kakabsat nga gundaway, ket kitaan tayo mat iti biag ni Aaron. Kakabsat iti biag ni Aaron, ket binalagan iti Apo iti panagsugir na. Kuna nakakabsat iti Leviticus chapter 8 verse 2 to 3, ipan mo ni Aaron kan dagiti anak na iti ruangan ti tolda, itugot mo dagiti kawas, dagiti papadi, tilahan na apang konsigrar, ti bumaro abaka, amay daton, gapoy ti basol, ti dua kalakyan na karnero, kon ti sanga basket at tinapay ngawan libadura na. Kalpasan na, umungam, tintero, agimong, sadyay. So dahito kakabsat nga bersikulo, kat may papanitipan na kay pastek na, kas may sanga padi. Ngam anya ba digiti naglasatan ni Aaron, iti napalabas, sakbay nga awagan ni Apo Diyos isuna, tapno agbalin nga may sa padi. Ni Aaron kakabsat ket inawagan ni Apo Dios iti tiyempo nga nagkidkid ni Moises ngagbalin nga tagapagsao iti Faraon. Kun ang orat ni Moises kakabsat anya nga hana nalay ngagsao. Ingkang orat ayo ban ti kabsat mo nga ni Aaron kun amat iti Apo ken kuana. So nga simrek iti eksena ni Aaron kakabsat. Ket manipod sa giant kakabsat inawagan na ni Aaron tapno nagbalin nga tagapagsao iti Dios para iti Faraon. Ngem iti Exodus chapter 32 kakabsat. Masarakan tayo dito iti kadakkelan nga basol nga naaramidan ni Aaron ken digiti pada na metla nga Israelita gapu iti timek nga impangag na. Gapu iti nabayagan kakabsat nga panaguray dagiti Israelita. Naiinip na sila. Nya anda nga makoruran kakabsat ket kunadakin ni Aaron nga ramidan na kami iti Dios nga pagserbian mi. And then itinaramid bat ni Aaron, we know the story kakabsat, inala namin nga balitok nga aritos, digito nga Israelita, and then sinukog natap no iti kastakat agbalin nga di Diyosen sinan baka. Kat nasarakan isuda iti Apo, nga agdaydayaw dati dayto nga di Diyosen, kat impagharup dapay, nga dayta di Diyosen, iti nangirwar kadakwada, iti syudad, iti Ehipto kakabsat. Ket daytoy iti kadakkelan nga basol nga naaramidan ni Aaron kakabsat. Ikinapudno na hanapay nga inaklon niya kuna naged. Ang kabil kumatlangit di ko an ripuaran nga sinanbakan talagang hanapay nga inaklon kakabsat nga inaramid na dayta. Ket kasatno nga naikabil ni Aaron iti daytoy nga sitwasyon. Awan sa bali kakabsat no saan nga datay panangipangag na iti timek dagiti managreklamo nga Israelita. Imbis ko mga agstick isuna ay niting kari ti Apo, haan kakabsat ad-adapay nga impangag na ititimag na gito nga Israelita. Amoy kakabsat na ito kat napasamak Exodus 32. Kat iti 10 commandments kakabsat na ito Exodus chapter 20. Kaya nasa uwan imunan nga na ibagay ti Apo, thou shall not have any other gods before me. Ngam haan nga impangag ni Aaron dayto nga bilin iti Dios tudi ket iti timag dagiti managreklamo nga Israelita iti ad-adda nga dinengdengeg na isut gapu na kakabsat nga naramidan na iti daytoy nga nakadagdagkal nga basol na iti matang iti Dios kakabsat. Ngem kalpasan kakabsat iti daytoy kalpasan iti amin saan nga pinugsat iti Dios iti biag na kakabsat. No di ket adda nga inaramat iti Apo ni Moises sapno
damagan na kadagiti amin nga Israelita no siya sinno iti mangayat ngagtulnog iti Apo. Ket imay ken kwada dagiti amin nga Levita kabsat. Ngem 3,000 nga tattao iti saan nga nang pili iti Dios ket pinili da iti kayat da. Ngem amin da ket dinusa iti Dios ket natay da amin kakabsat. Ngem ni Aaron numan pay nagbasol isuna dakkel nga balaag ken kuanan iti pannakaidep iti biag iti 3,000 nga tattao kakabsat anya nagserbi daytoy nga dakkel nga adal ken kuanan nga sanan nga sukiren iti pagayatan iti Dios. Saan nga nadusa ni Aaron kakabsat? Ngem bayat ti panagserbi na kas maysa nga padi sigurado nga daen ti likod iti panunot na datay 3,000 a tao nga natay gapu iti kammali nga desisyon na. Ngem kalpasan na kakabsat nagtultuloy latay isuna nga nagserbi iti Apo akas maysa nga padi. Imapay ken kuana iti panagbabawi kakabsat. Yaman pa ita imbabatan ida ni Moises ket kinaasyan iti Apo ida. Uray pa'y dagiti anak na ket sinurot da iti nagbalin nga modelo ni Aaron kakabsat ket nagbalin damet nga padi. Ket manipo di din nagitibiyag nan ket inaramat nan tapno nagserbi iti Apo akas maysa nga padi kadagiti Israelita. Numan pa'y nagkamali isuna, makita tayo iti panagbabawi na ket nagsubli isuna iti Apo. Nadagsen iti balaag ngayon naramid iti Apo kakabsat gapo iti panagsukir na. Nagtulnog ni Moises, gapo iti timot, wenno impluensya ni nanang na, nga nangimula iti sawi ti Apo iti puso na. Ti sabali nga bayan kakabsat, nagsukirmat ni Aaron, gapo ta iti impangag na, kat iti timot, nagiti managreklamo nga Israelita. Patsyan tayo man wenno saan kakabsat, iti daytoy nga tiyempo tayo, amin nga kita iti sulisog, kat adamot iti timot na. Kat maminsan kakabsat, aglablaban na iti panunod tayo, datay pa nagtungpal iti pagayatan iti Apo, kan datay pa panagdengeg tayo iti timag dagitoy nga sulisog nga umahay iti daytoy nga biag tayo. Iti kwarta, iti bisyo, iti adiksyon, iti sugal, iti panangkusit, amin dagitoy kakabsat, kat ada iti timag na, kat dadaulan na iti panagbiag tayo, no iso iti adda nga ipangpangag tayo. Anya ititimag kakabsat nga ipangpangag tayo. Alay, di ka nga gisiskuilan, sumat lang ay so itibiyag. Uray no, kanda ko ba ni nanang mon, na isalda amin nga nuwangan, di po ba? Awanan, talaga nga dadya lang kay kayat tayon nga. Uray no, apang ka nag-computer shop, may mga kilala po ako na gano'n when I was studying in college. 8 o'clock pa lang, imbis na pupunta ng school para mag-flag ceremony, iba po ang kanilang pinapasokang school. At pagkatapos, magpa-fabricate ng mga grades at papakita sa mga magulang. Pero hindi na graduate. Anya nga timag iti, ipangpangag na, dagito kakabsat. Nya, alay, gusito mo tatimbangan mo, na umalang iti makam mo. O, sige, inkag, wetingan, tabarang nga datay di swertem. Inkag tong itan, di bali, mapakpakan mo iti pamilya, awan iti problema, yung mga ganong tinig. Dagito yung kakabsat kat sulisog nga mangyadaal iti, masakbayan tayo, wano iti panagbiag tayo. Di ka ngagbasa iti Biblia mo, maturog kagid din, agkay-drama kagid din, agbuya ka ti anime. Di ba? Anya dagiti timag kakabsat nga in tayo, ipangpangag. Kung na itilubong, saan nga da kasi ti agbabae, aging gana ka nga matiliw. Kaya, timag itilubong day tangom, saan nga sursuro iti Biblia. Kung na itilubong, saan nga da kasi tagsugal, basta lakit mapakan mo iti pamilya. Ngam saan nga dayto iti wagas nga sursuro iti Apo kanya tayo kakabsat. No dahil iti timag nga isungsung da ka nga agsukir iti bilin iti Diyos, pilin tayo kumanga itakderlat ta iti pamati tayo ken kuhana. Uray no basit dayta nga sabidong no nailaok ay inti makan mo sabidong tulat ta dayta. Kastabat iti panagpamati tayo kakabsat. Panatiliin sana natin ito na pure. Panatiliin natin na genuine yung ating pananampalataya sa Panginoon. Di tayo kumakabsat nga laukan iti sabidong iti pamati tayo tapno saan nga maidep iti ayat tayo nga agserbe para iti Apo kakabsat. Di tayo nga sukiran iti pagayatan iti Apo. Naggadot iti magkaibaga iti dayto nga lubong. Ali kay daemon. Urehan mo nga asawa ali okay lang daytay so ti uso tatan. Ura dagiti artista ko na hello 2019 na 2020 na. Okay? And that's what they're telling or teaching to the next generations. Pero yan ay tinig ng mundo. Hindi yan kautusan ng Panginoong Diyos.
Numan pa'y aramiden ti kaadwan, aramiden nga nabayagan, nuhaan nga pagayatan iti Apo, saan nga pagayatan iti Apo kakabsat. Numan pa'y awan ti mga aramid, numan pa'y basit kailangan marang aramid, ngamno dayta kat pagayatan iti Apo, sigurado nga kasken Moises, bindisyonan na iti panagtulnog tayo kakabsat. Huray no sang kabasit nga kita iti panagtulnog iti Apo, lakit puro, genuine dadya pusong nga nagserbi ken kuhana, bigbigan ni Apo Diyos dayta nga klase iti panagtulnog mo kakabsat. Obedience is not a torture but it is a privilege kakabsat. Kas kuma iti panaglugan iti bisikleta. Yan. So, you are not riding the bike just to lose weight. Di ba? Pag ginagawa mo kasi yun, parang napakabigat gawin. Subukan ko na po yan, hindi lang po halata. Ano po? So, mabigat na pasanin kapag ang nasa isip mo ay paglulose weight. Kaya hindi ako yung perfect na magbibigay na example tungkol sa pagbibisikleta, kung paano ito na-enjoy ng maraming mga siklista. Para maintindihan ko pong maigi kung ano yung nasa puso, isipan, pananaw ng mga siklista, ako po ay nag-interview sa ating Lodi, ang certified, multi-awarded na ating siklista, walang iba kundi si Idong. Di na magkakabsat no niya, ba't ka panunutan na iti panag-bisikleta. Okay? So, kastoy kakabsat iti imbaganay. Quote ko niya, kunana, kanyak gamin atin, no addak lang tuy balay, kasla amin nga problema, mapanunot ko. Ngamdo agbabay ka, kas jay, kat jay banog lang, mapanunot ko, kan jay mayat nga view, no makadano na, jay papanak. Ha, ha. Salik pa talaga jay, ha, ha, kakabsat niya. And then, adatin share na kanyak nga, atidog nga vlog kakabsat. And then, di imbaga na, ganyan-ganyan yung nararamdaman ko. Ibasa kanya kakabsat ha, kunana, dito yung ababa nga vlog. Bakit ba ako nagbabike at nag-ride? Minsan malayo pa nga pinupuntahan. Minsan may mga nagtatanong, anong napapala mo dyan? O kaya, hindi ka ba napapagod? May naririnig pa nga ako, mga siraulo, pinapahirapan ang mga sarili. Bakit nga ba? Haba ang karamihan gusto lang sa malamig at ayaw mainitan at mapawisan, ako nagbabike buong maghapon, bilad sa init ng araw, minsan babad sa ulan. Madalas pa pagdating sa pupuntahan, ilang pictures at selfie lang, uwian na ulit. Swerte pa kung overnight ang lakad. Minsan pupunta sa mga ilog, dagat at falls, di naman nagsiswimming. O kaya sa mga bundok, hindi naman nagtitrekking. Totoo din naman, nakakapagod. Ikaw ba naman pumadyak at magbalanse ng dalawang gulo at maghapong bilad sa araw? Samahan pa ng mga patong-patong na riding gears. Napapaisip din ako, bakit nga ba? Wala namang special. Madalas nga sa tabi ng kalsada o kahit saan lang kami nagpapahinga. Pagkain, madalas nga wala kaming dala. Kung ano lang madadaanan, laban na. Saging na saba, nilagang itlog, nilagang kamote, lugaw at mami, katalo na. Simple, pero masaya. Yung pagod ng katawan na hihigitan ng payapang kaisipan. I'd like to repeat that. Yung pagod ng katawan na hihigitan ng payapang kaisipan. Akala lang ng iba na nakakapagod pero ang totoo nakaka-relax. Kahit maingay, mausok at tinig mo lahat ng busina, ingay ng mga sakyan, ultimo ng chismisan ng magkakaibigan sa daan. Pero ang totoo, tahimik ang mundo pag pumapadyak. I find inner peace. I feel relaxed at nakakalimot sa problema. Yung wala kang ibang iniisip kundi yung daan at mag-enjoy sa magandang tanawin. It's not the destination but the journey. I repeat, it's not the destination but the journey. Para kang nakikipag-date sa sarili mo. I feel free. Love comes in different ways and I found mine in bike riding. It's more than a hobby for me. It's my passion. I live to ride. I ride to live. So, yan po yung kaisipan ng mga siklista, no? So, parang feeling nila, nare-relax sila, peaceful yung kaisipan nila kapag sila po ay nagbibisikleta. Kakabsat kasta ko ba, mat iti panagtulnog tayo iti apo niya? Kasta ko mapanaglugan lang iti bisikleta. Nga sante pan panunutan dadya bannog, dadya rigat, no dikat dadya rago, anakapnag, waya-waya, kapya, nga mayag na daytoy iti panagbiag tayo. Kamusta kabsat di pa nagtulnog tayo iti apo kadagiti naglabas nga lawas. Akin timag iti pudno nga makapnag iti pa nagbihag tayo. Santay ko mga dulnog iti apo kabsat gapula ang takayat tayo nga liklikan digiti dusa nga yegna iti pa nagsukir iti Diyos. Nudikat iti kuma marikna tayo bahit iti pa nagtulnog tayo iti apo kat datay apay nga rago, ayat, pamagyaman, panagdayaw ken kuana bahit iti amin nga wagas iti pa nagtulnog tayo iti apo.
Saan ko mga dadagsen, iti panagkita tayo kadaytoy. No di kat may sa ko mga pribilehyo kakabsat, tapno may daydayo tayo iti Diyos, iti biyag tayo. Kamusta kakabsat, iti panagtulnog tayo, iti timag iti Apo. Akin timag iti pudno nga makapneg. Kuna nakakabsat, iti Isaiah chapter 30 verse 21, no sumyasi kayo iti dalan, mangagyon to iti timag na iti likodan yung agkuna, dayto iti dalan pagnanyo. Amoy kakabsat na maminsan saan nga nalaka iti agtulnog iti Apo. Ado dagiti lapad ng nangruna dadya mismo nga sarili tayo na maminsan kakabsat dagiti reasonings tayo, dagiti pambar tayo, narigat iti agtulnog iti Apo. Nga mamoy kakabsat may nga dakkel nga pribilehyo, dakkel nga bendisyon, iti yag na kanya tayo, once nga ibadag tayo dagiti saka tayo, iti wagas, wano iti dalan, nga kayat iti Apo kakabsat nga pagturungan tayo. Dadya pala ang biyag ngagnanayon nga insagot na kanya tayo kat dakkelin nga rason kakabsat. Tapno iti kastagat san tayo nga give up iti pamati tayo. We have different phases of persecution, struggles, pains, iti dayto nga tiyempo kakabsat iti panagbiag tayo. Maybe iti unag iti pagtrabahuan nyo, kangkantsawan da ka, gaputa kristyano ka, iti unag iti barkadam, kangkantsawan da ka, tangkagin inuman, inlaksig mo, di kita nga aramid. Mabalin ito, unag iti pamilya, sanda nga mati, iti panagbalin mo nga kristyano, gaputan no maminsan, san ka, gaputan no maminsan, kat adapay lang nagiti panagsukir. And we feel persecuted, kakabsat. And we want to give up, and we want to stop serving God. But let me tell you this, kakabsat. Hantayo kumakabsat, ngagsirbi iti Apo. No di kat adapay nga presyaran tayo, digiti ginasot, rinibo, nga bendisyon, nga insagot kada tayo iti Apo, kalpasan nga insalakan na tayo. Kat daytoy pala ang kakabsat, umdasan nga rason, tapno iti amin, nga aramidan tayo iti daytoy nga biyag. Babasit man nga kita iti panagtulnog, insignificant man para ken ka, ngam para ken ni Apo kakabsat. Dayta, kat dakkelan nga, aday iti dakkel nga, meaning nan, dakkel nga kakabsat, nadagsen nga kay papanan nadagitan nga, kita iti panagtulnog. And I hope and pray kakabsat nga iti dayto nga lawas, numan pa adu dagiti karit iti panagtulnog tayo. Sometimes, wanak timod nga agtulnog iti Apo, tsaka gabasa ti Biblia, apaan na mala ni bakit ko, napapaan na mala ni lakay ko, when no, di na mala sa sardanganan, dagiti bashers ko, artista ka te. Sometimes, we just don't wanna obey God in our lives, kakabsat. But let me tell you this, do not stop obeying God. Because obeying God is a privilege, kakabsat. And udumtang man, dagiti kompromiso, iti panagbiag tayo, amu tayo kuma, nga gantingan, iti pudno nga timag, amakapnag, datay timag, iti Apo. Kunana iti teksto tayo, kakabsat, iti Isaiah chapter 30 verse 21, no sumyasi ko iti dalan, mangagyon to iti timag na, iti likodan yung agkuna, dahito iti dalan, pagnanyo. Iti timag iti Diyos, nga mangidaldalan kanya tayo, iso kuma, iti kanayon nga, ipangpangag tayo. Aging gana dito ilangan kakabsat, iti mensahe nga kahit kung ibingay kada kayo, katsapay ko agtultuloy tayo kakabsat nga, mangsubaybay, iti kakasto nga klase, iti panagdayaw iti Apo, panagdengag kadag iti sauna, panagadal kadag iti pagayatan na, katsapay ko kakabsat, di tayo nga maumuma, nga agadal ka nagdengag kakabsat iti sa uwi ti Apo. Thank you so much po, iti panangita diyo iti orasyo, nga makikadwa kada kami, iti panagdaydayaw kan panagadal kadag iti sauna. God bless po, saan man po kayong sulok ng mundo. I pray nga, iti Diyos ko maiti kanayon nga, mangbindisyon kada kayo. Amen. Patakman ti panagtamad tayo kaabsat, tapan tayo ti pamagibos nga kararag, iti benediksyon. Kararag tayo. Amami nga nailangitan, Apo, gyaman kami o Diyos, iti kastaw na Apo nga panagayat mo pada kami. Gyaman kami, Apo, tagtultuloy nga panangidalan mo o Diyos, iti bawat maysa. Ure tagtultuloy o Apo nga panang protektam, panang bendisyon mo Diyos, iti bawat may sakada kami o Apo. Lord, masilig kami king ka o Diyos, iti dayto nga gundaway, nga daan latta ko mo Diyos, iti panagpakumbaba o Apo, iti sangwa na mugan. Yaman kami Apo, duray iti makan nga na espiritualan, o Apo nga inted mo manan o Diyos kada kami, o Apo tulungan mo Diyos, iti bawat may sa, itagbalin ko maday ito ugad nga
kanayon o Diyos nga rigtami o Apo, balon-balon mi o Apo, iti na pisikalan nga bagi mi o Apo. Lord, gyaman kami, Lord, iti naramat mo Diyos nga dipon mo, bendisyon na mo Apo. Sapay kung mo Diyos ta patuloy lataw gad nga may daydayaw lataw gad itinagan mo. Lord, iti kastoy o Diyos nga mapaspasama ko Apo nga pandemic. Lord, masapul lataw gad nga may tanok ken mapadayawan lataw gad itinagan mo Apo. Yes, digmiking ka, Lord, dagiti kabsat mi Apo nga kasapulan iti panakapaimbago Apo. Lord, dagiti natamaan o Diyos iti virus kararag mi ugad. Patuloy ka di nga sikaw gad iti mangpaimbag ka dakwa daw Apo. Ipatay mo ti naindaklan ken man nakabalin nga imam mo Apo tapno. Marik na daw Diyos iti panagayat mo Apo kadakwa daw Apo. Tulungan mo Diyos iti bawat maysa. At kanayon na kami kumaw Diyos nga parigtaan, kanayon na kami ugad nga palagipan. Mabano Diyos kadag iti napapataglaon na nga sasaong. Kang runan iti panagtultuloy may lata nga makisauking ka. Babae iti panagkararago Apo. Yaman kami maminsan tayo Apo sikaw gad iti mapadayawan Apo iti biyag mi. Sapay kuma tadda kada tayo amin ti parabor na Apo Isu Kristo. Iti ayat iti Dios. Kenteg tultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo. Natin may mesa nga Dios iti talo nga persona ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Isu ko matagtultuloy nga mangidalan, nagtultuloy nga mangiwanwan. Kenteg tultuloy nga mangbendisyon iti bawat maysa kada tayo. Itingod Apo iti sang kamay sa nga kararag mi tinagan na po mi nga Jesus. Kiniso nga nang isalakan kada kami ket kunami. Amen.